እሺ ሰባተኛው ጥያቄ f of x is equal to ln x minus 1. Which of the following is not true about this function? Ln logarithm, we know that the exponent of the logarithm function should be greater than 0. ለዚህ እዚህ ጋር ዶሜን ለማግኘት ሁልጊዜም ዶሜን ኦፍ ዘ ፋንክሽን ለመስራት ስንፈልግ ሎጋሪዝም ውስጥ ኤክስፖነንቱ ምን መሆን አለበት? x minus 1 should be greater than 0. This implies x is greater than 1. But the domain of f is all x from the set of real number which is greater than or equal to 0. The equality sign. 1, 0 more 0, exponent to 0 more actually. So this is the answer. አለቅ ነገር ግን ለእናንተ ይጠቅማችሁ ዘንድ እነዚህን እናያቸው። f inverse of x is equal to e the power of x plus 1. Look, y is equal to b, y is equal to ln x minus 1. ኢንቨርስ ለመፈለግ ሁልጊዜ ምንድነው ማድረግ ያለባችሁ? ኢንተርቼንጅ x and y. So x is equal to ln y minus 1. ከዛ solve for y. Solve for y. So solve for y. If and only if exponent and logarithm relation ናቸው ቤዙ e ነው የምናውቀው ምንድነው y minus 1 is equal to e the power of x. Add both side 1. Both side add 1 ስናደርግ both side አንድ ስንደምር e the power of x plus 1. So this y is the inverse of the function. Invertible function የምናገኝበት procedure ነው. So this is true. Not true ነው ጥያቄያችን. This is true. x is equal to 1 is vertical asymptote. ሁልጊዜም ሎጋሪዝም ኤክስፕሬሽን ሲኖረን ሎጋሪዝም ፈንክሽናችን ኤክስፖነንት ፓርቱ ሉክ ሎጋሪዝም ኦፍ x minus 1 to the base ቤዙ e ነው ኤክስፖነንቱ x minus 1 ነው። ኤክስፖነንቱ ላይ የሚኖረን ቫልዩ ግሬተር ዛን 0 መሆን አለበት። ሶ 0 የሚያደርግበት ቫልዩ x ዋጋ ሁልጊዜም ቨርቲካል አሲምቶት ነው የሚሆነው። ሶ we take x minus 1 the exponent is 0 እንላለን። ይሄን 0 የሚያደርገው x ዋጋ ቨርቲካል አሲምቶት ነው። ሶ x is equal to 1 is vertical asymptote. ስለዚህ እዚህ ጋር መውሰድ ያለባችሁ ሐሳብን ጊዜ ሎጋሪዝም ፈንክሽን በሚኖረን ሰዓት ኤክስፖነንት ፓርቱ ግሬተር ዛን 0 መሆን አለበት። 0 ላይ ምንድነው ያለን? log x ስንል x = 0 ወይም y axis vertical asymptotaችን ነው። ስለዚህ ሌላ ኤክስፕሬሽን ሲሆን ኤክስፕሬሽኑን 0 የሚያደርገው ቫልዩ vertical asymptotaችን ነው የሚሆነው። x = 1 is vertical asymptote. This is true. Range of logarithm function, whatever the domain, it is all real number. True. So our answer is A. It's not greater than or equal to 1. This is wrong. That's question number 7. ስምንተኛው ጥያቄ question number 8 ምንድነው የሚለን? which of the following is not true about the parabola? This is a parabola. So መጀመሪያ የምናደርገው ምንድነው? remember parabola, we have horizontal parabola and vertical parabola. So general formaችን y minus k is equal to 1 over 4p x minus h the whole square, horizontal parabola, and vertical parabola and horizontal paraboላችን ደግሞ x minus h is equal to 1 over 4p y minus k square. p is the focal length. Absolute value of p is the focal length. p ፖዚቲቭ ሲሆን ኔጌቲቭ ሲሆን ያን ኮንሴፕቱን አንብቡት። እዚህ ጋር አሁን እዚህ በምናይበት ሰዓት x ስኩዌር ስለሆነ ይሄ ታይፕ ነው ያለን። we have this type of parabola. ስለዚህ h, k the vertex of the parabola. ከዛ ፎከሱን ለማግኘት we need to add, look vertically ስለሆነ we have to add p. We need to add p on k. መጀመሪያ እንስራ. Let's see the parabola. x square minus 6x, completing the square. X square minus 6x. Half of this number, 3, square 9 plus 9. So minus 9. Minus 8y plus 33 is equal to 0.
So x square minus 6x plus 9 means x minus 3 the whole square. Half of this. Is that minus 8y? What does that mean? 8y 33 minus 9 24. What does that mean? Minus 24. This implies በ8 እናካፍለው both side 1/8 x minus 3 the power of 2 is equal to y minus 3. Y minus k 1/4p. So 4p is equal to 8. This implies p is equal to 2. Y minus k is equal to 3. X minus h is equal to 3. Now ይሄንን ይዘን ምርጫዎችን እንይ። First choice ምንድነው የሚለን? Its focus is 3,5. Its focus is 3,5. We have the parabola, we have the vertex h, k. We have the axis here. The focus here is vertically this length is p. So we have k, vertical changes only the value of y. So this point will be h, k plus p. So the focus is 3,5. This is 3,3. This length is 2. Therefore, this point will be 3,5. It's true. Which of the following is not true? B. The focal length is 4. What's the focal length? This length. It's 2. So the answer is B. 4 nominal. It is 2. The length of the latus rectum. The latus rectum is 4p. The latus rectum is 4p. That is 8. So it is true. C is true. One of the endpoints of the latus rectum is 7,5. The latus rectum means this horizontal line segment. This is 8. We have this length, the latus rectum. What's this point? 3,5. This is 8 means this is 4. This is 4. So here point 3,5 ከሆነ ወደዚህ ስንመጣ 4 እንቀንሳለን minus 1,5 ይሆናል። ወደዛ ስንሄድ 4 እንደምራለን 7,5 ይሆናል። So the endpoints of the latus rectum are minus 1,5 and 7,5. እዚህ ጋር ምርጫችን የሚለን ምንድነው? One of the endpoints of the latus rectum is 7,5. Yes, this is true, 7,5. So our answer is B for question number 8. Question number 9, we have x ln 4 and then which of the following is not true ነው የሚል ጥያቄው እንደምታዩት which of the following is not true? So A sin hx cos hx tan hx እና cot hx x ቫልዩ ተሰጥቶናል። ከዛ ሃይፐርቦሊክ ፋንክሽናል ቫልዩዎችን ነው ካልኩሌት እንድናደርግ የተፈለገው። So A, what is sinh x? Remember, sinh x means e the power of x minus e the power of minus x over 2. E the power of what's x? Ln 4. E the power of ln 4 minus e the power of minus ln 4 over 2. Then, e the power of ln 4. E the power of log 4 to the base e. That is 4. So 4 minus, in this case, this minus sign from the logarithm property, what it is? Reciprocal, 4 to the power of minus 1 ይሆናል. So e the power of ln 1 over 4 ይሆናል. So the result will be 1 over 4 over 2 is equal to 16 minus 1, 15 over 4 over 2 over 8. 15 over 8. This is sinh x. B, cos x. Cosine hyperbolic ምንድነው? e the power of x plus e the power of minus x over 2. ለዚህ እዚህ ጋር ተመሳሳይ ነው፣ የፕላስ ልዩነት ነው። e the power of ln 4 minus የነበረው ፕላስ ይሆናል e the power of minus ln 4 over 2 is equal to ይሄ ምን አገኘን? 4 minus plus ይሆናል 1 over 4 over 2
16 ሲደመር 1 17 over 4 over 2 17 over 8 B C tan hx ሳይን እና ኮስ ካገኘን ሌሎችን በሁለቱ መስራት ነው። tan hx means sin hx over cos hx sin hx ምን አገኘን 15 over 8 over 17 over 8 the result 17 over 8 8 by 8 ይጣፋል 15 over 17 cos ደግሞ ምን ይሆናል the reciprocal cot hx 1 over tan hx the reciprocal of this one 17 over 15 so ጥያቄው ስህተት አለው ማለት ነው። ምርጫዎቹ ስህተት ናቸው። ስለዚህ በዛ ምክንያት ቦነስ ነው የተደረገው በሰዓቱ። ብትጠየቁ ግን የምትሰሩት በዚህ መልኩ ነው ማለት ነው። ኤክስን በዚህ መልክ ከተሰጠ ዋስ tan hx እንባል ይሄን ፎርሙላ ወስደን ኤክስን ተክተን ሲምፕሊፋይ ማድረግ ነው ቻሌንጁ። እዚህ ጋር the learning outcome እዚህ ጋር የሚጠበቀው ምንድነው ሲምፕሊፋይ ማድረግ ነው። so you can do the problem on this way. Question number 10 you have given an equation of conic section. This is a general form. የተሰጠን ኢኩዌሽን የማን ነው የሚለውን መመለስ የምንችለው ማኒፑሌት አድርገን ከጻፍን በኋላ ነው። completing the square ነው አፕላይ የምናደርገው። so completing the square look 4x square minus 24x 4x square minus 24x this equation will give us 4 የጋራ ባወጣ x square minus 3x ይኖረኛል 9y square plus 72y plus 9 የጋራ ባወጣ y square plus 72 8y plus 144 is equal to 0. x square minus 3x completing the square. አራት ስናወጣ እዚህ ጋር we have 6 sorry this is 6x. now 4 half of 6 3 completing the square x square minus 6x plus 9 minus 9 plus 9 times y square plus 8y half easy 4 square y square plus 8y plus 16 minus 16 plus 144 is equal to 0. look a completing the square 4 እንዳለ ነው 4 x square minus 6x plus 9 means x minus 3 the whole square. so 4 የዚህ ሜጋራ ስለሆነ minus 4 times 9 36 plus እዚህ ጋር 9 times y square plus 8y plus 16 y plus 4 the whole square minus 9 times 16 እናባዛለን 9 times 6 54 5 አለ 9 ጊዜ 9 ከ5 ጋር 14 plus 144 is equal to 0 ይሄ ይጣፋል እዛው this implies 4x minus 3 the whole square minus 36 ወደዛ እንወስደዋለን plus 9y plus 4 the whole square is equal to 36 both side 36 መደመር ነው ከዛ divide both side by 36 this implies 4x minus 3 the whole square over 36 plus 9 times y plus 4 the whole square over 36 is equal to 1. That's equation of an ellipse. Equation of an ellipse አገኘን simplify እናርገው በአራት 1 በአራት 9 x minus 3 square over 9 plus በ9 1 በ9 4 y plus 4 the whole square over 4 is equal to 1. so major axis on the x axis no x minus 3 square over 9. so we have ellipse. now what's the center? x minus 3 y plus 4. so 3 comma minus 4 3 comma minus 4. what's the value of 9? that's a square b square. so a is equal to 3 and b is equal to 2. a is 3 b is equal to 2. የተጠየቅነው ምንድነው? was the vertex and the center of the ellipse. ስለዚህ ይሄ ሜጀር አክሲሳችን this is 2a
to a is equal to 6 ወይም a is equal to 3 so ከሴንተሩ እስከዚህ ያለው that is a ስለዚህ ቨርቴክሱ ይሄ ቨርቴክስ ምን ይሆናል a ስንት አገኘን 3 ስለዚህ ወደዚህ ስንሄድ 3 minus 3 0 minus 4 ወደዚህ ስንሄድ 3 plus 3 6 minus 4 ስለዚህ መልሳችን የሚሆነው 0, minus 4, 6, minus 4, vertex, center, 3, minus 4. So the answer is D. So answer multiple choice ነበረ። ምን ቀረን? workout problem. So በቀጣይ ቪዲዮ workout problemዎችን እናያለን። ቻናሉን ሰብስክራይብ አድርጉ፣ የደወል ምልክቷን ተጫኑ። የዚህ ተከታይ ፕሮብሌሞች ሶሉሽን ወደ እናንተ እንዲደርሱ ይረዳቸዋል። በሚቀጥለው ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ሰላም ሁኑ።